Оперӑпа балет театрӗнче 25-мӗш хут балет фестивалӗ уҫӑлчӗ. Кӑҫал унта хальхи хореографие мала кӑлараҫҫӗ. Фестиваль шӑпах пӗр пайлӑ «Не дай мне уйти» тата «Барокко» спектакльсемпе уҫӑлчӗ. Икӗ спектакль пач расна пулнипе палӑртаҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Халӑхсен шайӗнчи фестиваль чӑннипех тӗнчене тӗлӗнтернӗ кӗвӗ ӑстисен хайлавӗсемпе уҫӑлчӗ. Нимӗҫ композиторӗсем Нильс Фрам тата Иоганн Себастьян Бах. Пӗри ку чухнехи ҫамрӑк ӑста. Тепӗрне вара классик кӗвӗ турриех теҫҫӗ. Тӗрлӗ ӗмӗрсенче хайланӑ кӗвӗсем, паллах, расна. Анчах вӗсем пӗр-пӗрне пачах та хирӗҫлемеҫҫӗ. Паянхи куракана вӑл та, ку та кӑсӑклӑ. Спектакльсене лартнӑ режиссерсен ӑсталӑхӗнчен, тавракурӑмӗнчен нумай килет. Ҫӗнӗ ӗҫсем артистсен пултарулӑхне аталантарма та пысӑк витӗм кӳнине калаҫҫӗ театрта. Вӗсенче ташӑҫсемпе спектакль лартакансем хӑйсен туйӑмӗсене, шухӑшӗсене уҫҫӑн кӑтартма пултараҫҫӗ. Кӑҫалхи балет фестивалӗнче ҫӗнӗлӗхсем татах та пур. Ҫав шутра премьерӑсем те. Ташӑ уявӗ пынӑ кунсенче паллӑ артистсен ҫавра ҫулӗсене халалланӑ пултарулӑх каҫӗсем те пулӗҫ. Балет фестивалӗ вара яланхи пекех гала-концертпа вӗҫленӗ. Унта хамӑр ҫӗршыври ӑстасемпе пӗрлех яппун ташӑҫисем те хутшӑнаҫҫӗ.